Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar video gán mazé saiyum de añára keéngorí Kobo Toolbox or mazé form design gorí de yían. Tóile añára goto video mazé zennó niki part 1 hoiyóre video raikkilam, íba mazé saiyí de uggúa Kobo website keéngorí account create gorí de yían saiyí. One zodi video íba sai no felo de tóile one video íba sai felaiba. Tarfore onoré ki gorí video honnúa yían dahái di. Tóile añárar goto video accíl de part 1 or video, account zennó create goijjí Kobo mazé video accíl de íba. YouTube channel or nam óilde Rofik ba Speech and Hash. Tóile one dekór YouTube channel or profile. Tóile hotá no barai cúru gorí añárar main video mazé. Tóile Kobo Toolbox or mazé endilla ekkán interface show gorá foribó, tóile añáráttu ki gorá foribó? Foila cúrur mazé añára video saiyí de, part 1 or video dóil, video saiyí de, íbar mazé añára zennó niki account goijjí, password, username, hín diyére ki gorá foribó? Añáráttu login gorá foribó. Login zehón goijjúm añáráttu ki aibó? Endilla ekkán interface show ói aibó. Endilla ekkán interface show ói ailé añára ki goríyum, bes, bái, endilla añáráttu mobile hísafe añára desktop site on raikkí, tarfore screenshot hísafe añára ki goríyum, three dot or mazé click goijjúm. Tóile three dot or mazé click goillám añí, three dot or mazé click gorí ki goijjúm, uore mikká ki swipe goríyum. Tóile onora dekór eçé setting hoiyóre ekkán option asé, onora dekór eçé añára setting or mazé ki goijjúm, click goijjúm. Tóile añí setting or mazé click goijjúm. Setting or mazé click goríyore ódede uore mikká tuliyum, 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 uore mikká tulir. Onora dekór eçé ekkán accessibility hoiyóre ekkán ki asé, option asé. Accessibility yíanor mazé ki goijjúm añára, click goijjúm, añí yíanor mazé click goillám. Tóile one dekór eçé zoom, eçé asé de ki default zoom asé yá. Tóile default zoom yíanore añár mobile or screen ki óibo, dhoóñr cóñr óibo de. Hén, tóile añí ebbe 50 gorí raikílam, ebbe cóñço gorí raikílam, zenne ki añár screen man ki óibo, cóñço ói aibó, mobile or dóil gorí dahá zaibo. Back aiccúm. Tóile back aiyére ódede ú zennán niki login goijjé endilla ekkán interface kúli aiccé de, yíanor mazé aiccúm. Tóile añáráttu form bana foribó, tóile foila cúrur mazé ki gorá foribó, eçé new hoiyóre ekkán leká asé de, yíanor mazé ki goijjúm, click goijjúm. New mazé click goijjúm ottór endilla ekkán ki aiccé, option kúli aiccé. Eçé hoddé asé de ki build from scratch ekkán asé de, pencil marka ekkán asé de, yíanor mazé añára click goijjúm. Click goijjúm ottór eçé hoddé asé de ki enter title of project here. Tóile project or nam ki nam rakíba, ín ki goijjúm, añára ammá nam yían rakím. Tóile añí onoré demo dahái di sába, añí ze honó ekkán ki goijjúm nam rakí project or. Yá baade asé de ki description, description or mazé ódede añí demo lla dahái di sába ze honó ekkán ki goijjúm, description buaiyum. Eçé hoddé asé de ki chapter require, chapter require hoiyóre ekkán onora eçé ki dekór, option dekór. Tóile chapter require or mazé añára ki goríyum, yían mazé ekkán chapter require hoiyóre asé de, yíanor mazé añára click goijjúm. Click goijjúm ottór eçé one hodún chapter asé sóiya. Tóile eçé one de tanile bicí chapter faiba. Añí demo lla buli ki raikkúm chapter, tuáñra demo dahái di sába añí other chapter rakí na. Other. Other hoiyóre ekkán click goijjí. Other hoiyóre click goijjí mottor yá baade asé de ki eçé háttú ki aiccé. Tóile other hoi click goijjí. Other hoi click goijjí mottor eçé háttú asé de ki country require. Country require or mazé onora ki goríba? Click goríba. Tóile añí eçé country ki raikkúm? United States rakí na. Añí United States rakílam country. United States rakíyore onora eçé ki hoddé create project. Create project or mazé añí ki goijjúm? Click goijjúm. Sorry, añí United States no rakí, accá, añí ze honó ekkán dec rakílam. Tóile ze honó ekkán dec rakíyore back aigí. Tóile ebbar ki goijjúm, añí yíanor mazé ódede añáttu video back aigí goi sába, añí ebbar video cúruttu di. Tóile añí yían mazé click goijjúm. Tóile onora dekór ela project yían zehón click goijjí, onora dekór eçé ekkán plus icon aiccé. Tóile onora dekór eçé zehón ekkán plus icon aiccé, ela añáttu project or mazé zetará niki Kobo r yar age haz goijjé ítara beci bák zaniba, foila cúrur mazé añí ki date rakíyum, ki assessment gorí de yíanor nam rakíyum. Suppose example hísafe añí ze honó ekkán factory r product ókkol assessment gorí, tóile product inor ki date rakíyum, tóile product in hoikká hoikká mani asé de ki delivery goijjum de, tóile hotóba honikká to order loi de, ítarar ki nam edit goijjum, otóba añí honó ekkán assessment gorí, suppose añí uggwá school or fuain assessment gorí, tóile date rakíyum, baf mar nam rakíyum, ki ki rakíyum, añára in ki goríyum, form or mazé fill up goríyum. Tóile añí form fill up goittó zai, onora cúndor gorí saiyó diyan diyére. Añí eçé foila cúrur mazé ki goillám, date rakílam. Tóile date rakílam. Date raikí mottor date yián ki óiye leká aiccé. Eçé hoddé asé de ki 8, 8 or mazé ki goijjum diyum. Tóile date yían ki aññí ki goijjúm, automatic select fán gorí aññí eçé date asé dé, date or maze click goijjúm. Date or maze click goijjúm ottór ela uggúa form kiyór toiyar óiye, date or boitta uggúa form toiyar óiye. Tóile date onorá zetará kobi goijjí tará already zano, date yían swipe goillé no za dé, héndiya gorí diya foredde tóile onorá eçé sakka mar hággua dekódde íbat zaiyóre ki goríyum, yes ot diyum. Yes ot dibar lómattór íba ki óibo, automatic mani asé dé ki, automatic mani asé dé ki swipe no óibo. Hámaha íba fill up gorí zailé toi ki óibo dé íba swipe óibo dé. Tóile añáttu ela, aññí to date rakílam, yá bade aññí ki sair, aññí yá bade sair dé nam. Otóba aññí ze gór giyé fuar nam, bafor nam, otóba product rakíle product, zehón ekkán aññí factory sóri gorí, factory kobu assessment gorá foredde, tóile ziyán mone hoó yían, zehón form, otóba onorá becbák zano dé, kobu goijjó dé eçé hondilla dé hondilla. Tóile aññí ekkán nam rakílam, tóile aññí foila di dé date, yá bade asé dé ki nam, nam rakílam. Nam rakíyore aññí ki goijjúm, namor mazé add dim. Tóile namor lódde tóile ki laibo, añáttu text, text dilam. Tóile nam yían no lekíte muúmikká zai no fare dé, swipe gorí no fare dé, endilla goddé tóile óde sakka ekkán asé, yíanot diyére yes ot diyum. Aññí yían ki goillám, yes ot dilam. Ela yá bade asé dé ki add gorá forer. Tóile ID card add gorá forer, otóba ID card scan gorá forer, aññí uggúa assessment ola, tóile añára ID card assessment gorá forer, añára QR code assessment goré dé onorá dekón. Tóile QR code assessment or form yían keéngorí añára mani asé dé ki form banaiyum sai. Tóile aññí óde plus icon ot dilam, plus icon ot diyére onorá dekí faribá eçé zehón assessment ola nam hoói di faribá, aññí demo lá bóli cúdu ID card hoiyóre dilam. ID card hoiyóre zehón di, ela ID card yían ki goríbo dé, scan goríbo dé, zeén niki QR code asé, otóba barcode asé, íbaré scan goré dé no dekó onorá, íballa ki goijjí dé, form yían goijjí dé. Tóile aññí ID diyére ki goijjúm, add ot diyum. Add ot diyum ottór ela añáttu hámaha ki scan or option ana no foribó, zeén niki kobu app asé, íbar mazé scan boiyum dé, íba ana no forer, íba aníbar cót aññí ki goijjúm, zoom goríyum, eçé onorá dekór barcode or dé QR code. Tóile aññí scanner yíanor mazé diyum. Tóile yían scan no goitté muúmikká zai no fare dé, endilla ódde tóile abar ki diyum, sakka íbar mazé zaiyóre yes ot mazé diyum. Tóile yes ot mazé di baade ela hoódde asé dé ki name. Tóile aññí fuar nam ók, otóba product yíanor nam ók, tóile name ekkán ki goijjúm, lekílam, name dilam. Name diyére abar ki goijjúm, aññí add goijjúm. Tóile name yían diyére name, nam lekíbolla añáttu ki lager, text no lager, aññí text ot mazé dilam. Tóile yían ki óigiyoi, form íba yó fill up óigiyoi. Yá bade asé dé ki father's name, otóba bafor nam. Tóile aññí yían muúmikká no za fán gorí di. Tóile father's nam add goríbolla ki goijjúm, óde plus icon yíanor mazé ki goijjúm, click goijjúm. Click goríyore eçé onorá dekór father's name lekí dilam. Father's name. Tóile aññí father's name lekílam, ódode ki goijjúm, add ot mazé diyum. Add ot mazé diyére ódode father nam lekíbolla ki lager, añáttu text lager. Tóile aññí text ot dilam. Tóile father nam lekíle farim, no lekíle tani zaigói faijjum dé, e system gorí rakíle ar ki no goijjúm, eçé zaiyóre yes ot no diyum. Yían mazé zaiyóre yes ot no diyum. Tóile yían delete form ó gorí fari. Tóile yes ot no diyum. Tóile arekkán asé dé ki, yíanor mazé GPS bowa forer, otóba íba hoddúror location. Tóile aññí GPS dilam. Tóile ela GPS select goránor fore GPS form íba toiyar goitté, tóile aññí eçé zaiyóre engorí ki goijjúm, swipe goijjúm. GPS, GPS ki goillám, boilam. Tóile añára endilla survey video mazé ibá to part 2 video lamba ói zargói, next video mazé añára saiyum dé keéngorí mani asé dé ki photo lai form bana, video add goríbolla form bana saiyum next video mazé. Tóile keéngorí develop goríbo, aró mani asé dé ki GPS ókkol keéngorí add goré, location, iín tin bekkún saiyum. Tóile añára form dala bekkún goijjí. Form bekkún goillé form ibá ela develop gorá no forer, eçé onorá dekór save option asé. Save option ot mazé dilam. Save option diyé onorá dekór save hoiyóre ki asé leká asé, ebbar ki goillám, yían haçi dilam. Tóile haçi diyére hámaha no foraiyó, develop yían goitté ki gorí no, ki no goríba, no foraibá. Tóile aññí develop goillám, develop ot click goillám. Ela form ibá ki óiye, develop boni aiccé. Abbar develop boni aiyére ela ki goijjum, OK mazé click goijjum. Ela form ibá ódode ki óiye, develop óiye. Toi acá gorí keéngorí e Kobu app or mazé URL bowa de, keéngorí password set up goré de, keéngorí download goré de, híin next video mazé saiyum. Tóile keéngorí WhatsApp or maábut uggúa bowa de yían saiyum, keéngorí e mani asé next video mazé saiyum de, keéngorí mani asé de ki photo, video, audio iín add goré yían saiyum, keéngorí híin add goré añára yían saiyum. Tóile Ar one no foraiyó, mani asé dé ki subscribe goríbolla, kiyólla bóli hoilé YouTube or mazé házar házar video uçé, one zodi ki añár channel gán zodi subscribe gorí raké dé táile, tóile onor hañsé ki óibo, notification atta aibó, bell icon on raké dé táile, toi beci beci share goríba. Endilla mozar mozar video ókkol onottú zodi faito mone hoó dé táile, añár YouTube channel gán subscribe goró. Thank you so much for watching this video.